słyszałem wypowiedzi ministra Kaczmarka w mediach, że to mord polityczny. Długo nad tym się zastanawiałem, analizowałem zachowanie się żony w ostatnich tygodniach. Przed tą tragedią. Żona chyba od marca 2007 roku mówiła mi, że ma wrażenie, że jest podsłuchiwana i działy się różne rzeczy z telefonem. Było to po publikacji w Gazecie Wyborczej, kiedy to dowiedziała się, że Barbara Kmiecik pomówiła małżonkę w sprawie finansowania domu w Szczyrku. Powiedziała mi również o incydencie, który miał miejsce w marcu 2007, kiedy to jadąc samochodem pomyliła kierunki, więc zaszła konieczność zawrócenia. Za nią jechał samochód, który po prostu zrobił to samo, a kiedy żona stanęła, kierowca był zdezorientowany. Fakty te żony bardzo to przeżywała. Mówiła, skoro jestem podsłuchiwana, śledzona, to powinnam być wezwana do prokuratury celem wyjaśnienia tej kwestii. Przygotowywała się do tego, miała dokumenty, kserowała te dokumenty. W każdej chwili prokurator mógł je dostać. Jeżeli komisja stwierdzi, że te dokumenty są potrzebne, to je mam i są do dyspozycji. Te dokumenty dotyczą przede wszystkim budowy domu w Szczyrku. Czy była podsłuchiwana żona i śledzona? To powinna komisja stwierdzić, mając dostęp do akt niejawnych. Ja mogę tylko powiedzieć tyle, że czynności ABW były tak nieumiejętnie robione, że żona je dostrzegała, albo były celowo robione, żeby je dostrzegała, co według mnie jest zaszczuciem.